Buriijo abarikwotsya ebyoma n'abarikubaija ebitanda n'ebindi bintu babaire nibakorera omu maisho g'amaduuka, ekintu eki abarikukurira tauni kanso y'eisingiro barikugira ngu kibaire kitarikureebekyesa gye tauni. Aba welding kubiiha omu maisho g'amaduuka ahu batwire nibakorera kuhika etauni egi netandika kwonka ahabw'okugira ngu nikireebekyesa kubi etauni egi, Tushaziremu nka kanso ngu aba abantu baze omu mwanya gumwe ogu baraakoreremu reero kikahwera okureebeka gye kw'etauni. Beitu bo abarikukora bizinensi ezi bagizire ngu obwire obu babahaire nibukye munonga okufuruka omu mwanya ogu babaire nibakoreramu kandi baine n'okwetombwitwa ngu omwanya ogu babatairemu tigwine birikwetengyesa nk'amashanyarazi, za kamina n'ebindi. Even tiguri healthy, tigwine toilets, tigwine shadows kubaasa kuhuumurira so tugumizemu kushanga ngu tukiri omu bwire obu kuhinduriramu twine akasente kugira ngu tukore speed speed kandi twine orders z'abantu so ezo nizo nshonga ezo nitubugabuganamu na town council nangwa nitubashaba kugira ngu batuhemu izindi nka 2 months noba nka one, then tweshotinge tufune akasente tubone kuhindura. Genda aho oruguudo rurungi, motoka yiza kuronda orwigi rwawe ehike henyine aha mwanya eyiheho orwigi. Town Clerk w'etauni naagira ngu abantu aba kuza omu maisho g'amaduuka na za bizinensi ezindi kibaasa kureetaho za butandu z'omuriro n'ebindi, ngu kandi baaba nibakorera ahagati y'etauni nikiza kubagumira kugita aha mutindo nk'ogw'ezindi tauni. Hariho okushanga ngu aho omu maisho ahu bakwokyeza omuriro nigubaasa kwosya etawuni na n'orwari. Harimu tutandikire kutunga bizinesi z'amaani za banka, za depo za soda na biya, haza itundiro, amacundiro g'amashita noreeba ku geyongiire omu tawuni omu. Twashanga ngu tikiri kirungi kugira ngu okwosya omu maisho g'amaduuka bakukozesa na za mita ezakubaire ziri ez'okukozesa omu nju ez'amashanyarazi. Twashanga ngu nikibaasa kureeta etawuni egi omu kabi ninga obumwe n'abazahambuki batugire ekyasi. Beitu bo abarikwotsya n'okubaija nibagira ngu nk'oku etawuni ekiri nkye, baaba nibakorera ahagati nibaza kugiyamba kutunguuka n'okugireebegyesa nk'eri mpango. Nitureeba ngu etawuni okugira ngu tekakurakurine, twaba turi nk'ahagati tukabaire nitwongyera aha nkurakurana y'etawuni kugira ngu tuze omu rubaju kandi aba neighbours abaine amaduuka n'ebindi bintu kusanga batakufunamu. Ezindi bizinensi ezirikwenda kubingwa harimu abarikubaija ebitanda n'abarikuguza ebyokurya ebirimu enyaanya n'obutunguru omu maisho g'amaduuka g'eisingiro. Amakuru aga gashakwa Ruth Nuwamanya.